Kardom hirjume chipi seroy pen karbinikan kimi ning arong pen katalon. Assam University Difu campus along ta karbinikan kimi katalon dun. West Karbi Anglong Hongkram Adorsa Arong Arara Tumta karbinikan kimi alir alon pen katalon dun. Kardom karbi prime time pen eli birta thambang thari harmony pen nan bir tang ton pen arjik tha. Kardom la pen hinpu herjume chipi soroi pen thang thang isi arni. Karbi Anglong angkang pi. Karbinikan kimi ningarong pen talon renti. Thang thang redlang laki karbinikan kimi kecheng achiklolo. Ningarong arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ta karbinikan kimi arni ningarong chipidunsi. Difu Council kulini open stage along narlosmi karbinikan kimi talon dun. Ningkan kimi katalon ajemek ateng ada troxy apor arnam kardom bilun skelo arjan kihi lapen hambi ki patu kecepate pado arjan kihi kecepate Karbi Anglong Autonomous Council secretary sim taro lapen hambi ke patu kecepate aduntu secretary Herolas Miriksi impupon secretary Nirola Phangchu pipen Karbi ningkan kimi akardom kacetong arat aphan pajirsi ningkan suri hinira Chris recap anikan monsam lapen rengdok reng nipen kedolong ji aphan Hempu akhir Jumet Johang. Bini ke ninge charong dulu dokar bini kan kimi pot lesi last day leso khela pachun nam se ning thepon bro ako akhir Jumet dulu. Festival malom thek long pen penang an ke kelang me son si thek long la pen pini si tame la bangso game si tame mate Karbi ke pathu bari mangbong pen la bangso hambi pathu si tame kelang ang tunga join si pini la danang indun son la ngarong lo athe marbolan so se hambi ke pathu ke heloving se li tum bang ke target na masi la so bangso ke pathu ke chiprek bang theo thela bang ke li tum non somar masap sap se tame pini ke pathu ke thek ponlong se ni ngarong lo Ningkan kimi karcho amaya long Pinahan Secretary, Joint Secretary, Deputy Secretary lapen sai kam sai pu atum chetong dun. Assam University Difu campus along ta thang thang SCR ni Karbi ningkan kimi talon dun pusi card news along birta nang pale. Assam University Difu campus provides Chancellor Sivasis Biswapen Lamain Tursi Assam University Difu campus along ta Karbi ningkan kimi talon dun. Karbi ningkan kimi katalon aronga jiang bong Assam University Student Union atum pen lunchito lunsi kacetong arat pen ningkan kimi akhir jume cepati seroy pon. Bangon pini volume Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district along thang thang ni phai SCR ni. Karbi ningkan kimi ongdung adi malong alir alon pen katalon dun abirta pherangke jason hi baithalang supen card news asa hemalong birta nang pale. Karbi ningkan kimi katalon along kacetong dunsi hongkram adarsa arong aradatum alir alon pen Karbi ningkan kimi katalon dun ang thek chipaklang katalon pon ajay meg atab apora hut Karbi ningkan kimi alama ingthur ponlo lapen Karbi kur phomate lijang ijang kronjang hanjang lapen tungjang atum amina adowan along arnam aphan ahir jumi kelong ji aphan chuardom rinti apithu rong aradatum ning kan kimi alir alon kacipado jia phan pura risomar sarmar atum thong nok bekekat sapimar atum rong pharpi rong bekekat lapen riso ijang atum kichon lapen keng dongdang ke dam hai hui chipate rinti halapu baithalang so LAC MLA Dr Mansing Rongpi anchor Anjuli Ingtipita chetongdun lapen ningkan kimi katalon along RDP dun lapuson si Karbi ningkan kimi ani rong isi arat atum chorani san chorap sarpen Rong group arlo ningkang sam lapen kaching thurjia phan arna mahir jumi chohang dun rinti Kramarot achomasar doan lapen non uhi kimi doan ching rupet pen ching wailo hokpet nilitum ador ho Karbi Anglong bong ador ho arong pu aman kelong cheng nilitum hongkram hin asi khalasuhut hongkram asor ilipi etumbang mathalo je hongkram ke ador suarong asi ador suarong ajoini si niltum la hongkram atwar RVRE dan niltum tengkirong ki ita niltum claim lo halasu la ningkan
nang ka ching thur mane thang tari isilu pulon te nilitum la hai thing pi theng krang gutte la athing pi ta amen do athe kuson lo amen ge la hongkram ahawar akisar pen kachiwoi tang atum ba ke thekiri pen kachiwoi tang atum ko anma la po anamen ke nilitum la thing pi rong tinda amen do re e athing pi si ijat vel te masida amen bang ke belek do no nilipu amen da dag do lo nilipu amen da do lo kasana thasi da kachiwoi tang dhuniram rong pi ex minister amen da do iglo kasana thasi fu sar sing teron habi alangli men da dag do iglo kasana thak la hongkram arjon pi ha soiche teron pen cheng lok pu ilikam sa pen cheng lok ke kadu kawia abang fu bang pi amen da la so thing pi rong tak pen cheng lok ha school long on hala da usuchi hinga bi budu hala da kanta nilitum la sona asai deng konci klem bong lo amasi nilitum marong da dodung kribang ne bang konsil ban imana pidang de adorso popo nilitum da ningkan kimi ke tarik isi bang ke areng lo katum si bang Januari tarik isi ke ningkan kimi pulo sida ilitum karbia khai bang ke thang achik tu tarik isi mane thang ritlang asi ningkan ise kacuklem kacodang maphan iklem kedam kimang ikcheng si arni si nilitum la dakching wai si ke ilitum karbi kurpho phan sar karbi kurpho ake sar tum phan itum horchi chor nangji ape alang litum phan tuning ri nangji non uwe gi mi phan usonchi kirung ponji ma ke thekiri pencheng lok uwi gi pun chali gi pun je la sorong ador sorong usonchi ke klar pon ma la so putha kaching wai pon si nilitum la ni karbi ningkan kimi thang tari isi bangke nilitum kibi nan malam support han bir tamom tan pon iksina ningkan kimi lo thang ni phai sial ni lo pena ke lasi ningkan faruk pisi ke ningkan surhini ra ningkan krisir ke playing penap ke thang ningkan si amisi arani ke chengsi lo ningkan kimi lo karbi ningkan kimi la karbi ningkan kimi karbiang long arat ke doan reng dok reng ni ke do long japa samjin mon sam do pen central government state government ben karbiang long autonomous council pen ke deng on an sayang deng an dame arnam hirjumi nang pidun ji aphan kam ga pichun ji aphan apen arnam hirjumi na pidun ji aphan nili arnam phan hirjumi chu hanglo apen karbiang long mon sam ke do ji aphan arnam phan nili hirjumi chu hanglo lapen ke karbiang long ajil ding tui pen ka chesong hempre ka putha kame ningkan kimi arani pen ke central government state government pen ki che than pen kichun ji aphan nili arnam hirjume hanglo lapen ke non ki thur mi riso e jang atum urenga war sai ke long ji lapen ke urenga war sai interview ke ngam tame urenga war sai HP long ji aphan nili interview ke pidun ana bang khu bang phi phanta nili arnam hirjume hang lo lapen nili tum team karbiang long ke claim ke damalo karbiang long ara tum ahir jumi nang pidun ji aphan nili chuning dilo lapen ke ningi sipet pen ingtin sipet pen si claim ra pe long te karbiang long arat ke mangakam chun wekji lapen nili tum team karbiang long tame karbiang long arat ke doan sar pi sar puri so jang ki bi ki thipen chenglo kado ko be phanda nili tum karbiang long kapaching thurji saye muge deng ponji aphan alang litum long phata me nitum hirjume hang ponji lapen nang cherap nang chitu dun ji aphan nilitum pherang ke pen chenglo kado ko be bang phu bang phi phanta nilitum tim karbiang long hin pen chuning dilo lapen ke bang ji arar ni antame non karbi ningkan kimi thang
pena pen ke cheng lo la so thang arar ni kado ko we pena mon sam do pen Karbiang long arat ke mang akaman ki chunjia phan nili anam hir jumi chuhang lo pen anam ta mena ka pipi chunjia phan nili chuniri la kado Kardom Nili Sathe Kamsa West Karbiang District Congress President Non Kewanji Nilkan Surinira Pressure Cap Karbinikan Kimi Aparman Kado Kawe Karbiang Longarat Lapen Karbia Khepan isi hir jumi pilo Non Kewanji Nilkan Kado Kawe Karbiang Longarat Lapen Karbia Khe Kemisen Amat Haji Apang Kado Kawe Karbia Rat Panta Arnam Abiti Sore Papina Lapen Akhaino Kamatha Lapen Karbiang Long Apan Kepavir Derji Longri Longpat Kepajut Kokji Pukamatha Ajak Kong Apan Pivir Lona Lapen Kado Kawe Apanta Bidi Sore Kethekere Anjose Akime Kamatha Yapan Arnam Ajak Kong Papinan Kusili Kado Kawe Panta Hir Jume Lapen Ok Pranta Arnam Keparaja Pantini Hir Jume Hampilo Kado Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652-07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj, a
Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk Thelua kreng Chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamu piputat birtalong wang thilo. Karbianglong la pen west karbianglong angkang pen ang parta. Karbi ke do adim along anta thang ni phai ECR ni. Karbi ningkan kimi katalon pon ason thak taxi. Mahamaya constituency angkang prekjam adim along ta. Katalon dun abirta pherang ke pen kat news sa hemalong birta nang pale. Mahamaya constituency angkang prekja madi malong karbiningkan kimi katalon pon ajay mek along aluhisar po aman pen karbianglong autonomous council EM lunsing teron chitongdun laso along BJP samilang so block mandar achun bang babutiso gram kendra klembang pura teron atum pen chenglok ongdung kitheki ding atum chitongdun pen karbiningkan kimi katalon along RDP dun Kirthe dang kado beta ningkan kimi katalon halati 1 Januari lo Sita me ilitum hakuku pen ilitum jitu karbi pen punai aja hei itu sita me anukin ta aporom pora alun ajitang ame kado kabe lasondu amat karbi itum ta laswani bangke lahaya ilitum bidisara tumlo kithe kere tum tingwai lo je karbi itum phul kimo bangke hola luki ke plang la hut pensi ilitum ke ing thumlo pulang te ilitum ningkan kini usua tarik si ilitum parti nangima po bangke halasu husi kacing wai dulu. Number 15 Mahamaya constituency dongmoka rong supi angkang lapen rong supi pen angtan kedo arong arara tum aphan mesen ingthirjir alang kipi ponji aphan karbianglo autonomous council iam lunsing teron pen thang ni phai ECR ni kahumuri da mai berta kar news sa hemalong berta nang pale Dongmoka rong supiang kang lapen anparta rong kedoara da tumapan BHSI campaign mesen ki junalang our site PG apan Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron Dongmoka subdivision PHS assistant engineer lapen samilang so block mondal achun bang babuti so pendang lok penangan ketheke dingatum chetong dupen BHSI camp pen kelang charidang Karbi prime time la pansikang ton ponigla domi thangme kurwang thu